Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي قائل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمركم بالفحشاء والمنكر. إلى آخره. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadirin hadirat jemaah tarwih yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam ke-12 ini menjadi topik pembicaraan dari firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, Surah An-Nur ayat 21. Ya ayyuhalladzina amanu, hai sekalian orang-orang yang beriman. Kembali orang yang beriman, nasaba iye to mateppe iyanaritu tau macakka atinna. Magi na to mateppe e maditampai, nasaba narekko de'na mateppe marejjing rewa ada ri Puang Allah Ta'ala. Narekko tania to mateppe, tau buta atinna, tau butai atinna marejjing riewa sibali mabbicara. Lebbi remoi tu ewa tau buta hurupu e daripada tau buta ati. Narekko tau buta hurupu malemma mo dipagguru, tapi narekko tau buta ati paja salama. Iyanaro naritampai ri Puang Allah Ta'ala sininna to mateppe e. Narekko natampaiki Puang Allah Ta'ala, tentu engka si melo naparingerangiki tanra pappoji Puang Allah Ta'ala lao ri idi. Passiaga moi gana tau ri lebo'na iye tanae. Engke wawang kapere'e, engke wawang munafi'e, engke tau passedde, nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhal munafiqun, ya ayyuhal musyrikun, ya ayyuhal fasiqun." Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu." Tanra pappoji. Aga melo naparingerangki Puang Allah Ta'ala, "La tattabi'u khutuwatis syaitan." Aja lalo muengka maccueriwi jongka-jongka'na setangnge. "Wa man yattabi' khutuwatis syaitan fa innahu ya'murukum bil fahsya'i wal munkar." Fa innahu ya'muru bil fahsya'i wal munkar. Saba nigi-nigi tau maccueri jompa-jompana setangnge, majeppunna setangnge mapparenta ri gau-gau majae nennia ri caccae. Jadi, iye pappasenna Puang Allah Ta'ala. Magi naccakki Puang Allah Ta'ala, nasaba iyaro setangnge ri mulanna mopa namelo naiwai sipobali idi rupa tauwe. Ri mula ripancajinna neneta Adama, narituro nassuju punggawana setangnge, naritu Iblis. Iyaro Iblis pertamana asenna Azazil, magai nasaba riolo terripancajinna neneta Adama, iyaro Azazil sewwai tau matturu ri Puang Allah Ta'ala. Gangkanna menurut riwayat, de gaga onrong ri lalenna suruga sangadinna pura maneng moi nonroi Azazil suju. Onro ettana suju, gangkanna riakkai ri Puang Allah Ta'ala derajatna sijajar sibawa malaika'e. Sisenna pura pancaji neneta Adama risuroi suju, de'na melo suju. Magai? Pa iyatu biasa tauwe narekko nanggai alena makessing, lebbi malebbi naiya tau laingnge, kuro biasa namarejji ri parenta. Marejji ri parenta. Jadi risuro ri Puang Allah Ta'ala, de'na ro nasaba magai, naitai Nabi Adama lebbi matunai nari alena. Magi na de' melo suju Iblis? Ana khairum minhu, saya lebih mulia daripada dia. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min turab. Iya ripancajika ri apie, sementara Nabi Adam ripancaji pole ri tanae. Jadi malebbika iya naiya Nabi Adam, apalagi macua topa iya, masa iya lo suju. Jadi Iblis naite jamangnge, de' naite makkeda niga parentai. Pappada matotu umpamanya idi anak sikolae, biasa narekko engka jamang dita-ditaki umpamanya makke selokang yarega paggoso WC, biasa de' solo. Ekko WC-na dita yarega selokanna. Tapi narekko cengaki, niga suroki, oh gurutta. Oh, de'na wedding de'ni jama. Jadi makkuro akkilerapangenna Iblis, aga naita Nabi Adam naita. Nabi Adam matuna ribandingkangngi alena menurut pendapatna. Jadi de'na melo suju, gangkanna ritanro ri Puang Allah Ta'ala, risuroi messu pole ri suruga. Onro tempona Iblis nalebbirengngi messu pole ri suruga naiya melo suju Nabi Adam. De' ku elo suju, Puang. Jadi narekko de' melo suju, essuko pole ri suruga, nasaba de' gaga to matempo ilalenna suruga. Utarimai, Puang, tetapi sebelum messuka, meloka millau dua tellu parellau. Parellauku yang pertama, Puang, wellau umurukku ripalampei, silampei lino. Ditarimai paddoangenna Iblis. Jadi Iblis de' tu engka namate gangka kamu'na lino. Magi naritarima paddoangenna, pa Puang Allah Ta'ala naitai decenna Iblis. Pura moi pegau deceng, iyanaro decenna nawale Puang Allah Ta'ala, natarimai paddoangenna. Yang kedua, parellauku, Puang, nasaba Nabi Adam nassabari wessu pole ri suruga, narimakkuannanaro arekka kesempatan meloka pakatulu-tului Nabi Adam sibawa ana eppona. Ritarima toi ri Puang Allah Ta'ala. Jadi narekko sisala-salaki idi tomaniang patue, siabboko-bokorengngi pada mabbali bola, sipeddirengngi ati, de' napaja sielle-kelle, de' napaja sibijja-bijja, yakinkanni makkeda, iya mancajie tolo sutradara makkatenningi puncinna jama-jamang iyanaritu Iblis. Parelluki makkalitutu. Yakki ala bonga-bongaki, ala cule-culeki ri Iblis. Jadi pole okkoniro Iblis mappammula, melo'ni mattoi mewai anak Nabi Adam sibawa anak eppona. Iyanaro na de'na paja napasuki Puang Allah Ta'ala, aja lalo muaccueri, Pak. Musu mannessa-nessa tu. Iblis melo napolei anak eppona Adam, pole ri olona, pole ri munrinna. Makkotoparo benreng kiri kanan. Okko yae de' narampe yawa yase, samanne makkeda Puang Allah Ta'ala. Silakan engkau mendatangi anak cucu Adam dari depan, dari belakang, samping, kiri, kanan. Tapi de' uwerekko laleng. Pole yase, pole yawa, nasaba magai. Narekko engkai atakku mappale maringerrang lao ri iyya, narekko engkai atakku pasuju rupanna maringerrang ri iyya, de' uwerekko kesempatan untuk pakatulu-tului. Narekko tau matinulu mappale, matinulu suju, insyaallah mabelai pole ri appakatulu-tulunna riasengnge Iblis. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Jadi 1001 macam cara. Cara-carana Iblis narekko usaha seddi, de' naulle berusaha yang lain. De'na seddini modele batena, pengaruh rupa tau onro peddi'na ro atinna Iblis lao ri Nabi Adam, gangkanna nalampiaskangngi lao ri ana' eppona. Narekko sogi tauwe biasa nabisikkang Iblis nasaba akeddikeng. Narekko kepangkai tauwe biasa nabisikkang Iblis nasaba antempongeng. Narekko kasiasiwi tauwe biasa nabisikkangi nasaba akurang sabbarakeng. Coba bayangkan. Luar biasanya iblis ingin menggelincirkan manusia dari perbuatan-perbuatan yang baik menuju ke perbuatan yang tidak diinginkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang engkae ripakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Menurut riwayat, makkedaero narekko naratteni wettunna sempajangnge, natalani tu anggotana iblis. Natalai pekkogi carana napasibui ri perkara-perkara iya weddingnge mahalangi pegaui sempajangnge. Berhasil si matu, de'na berhasil umpamanya pakatulu-tului bara de'na sempajang, de'na leppang. Nulle nabisikkangi supaya de'si namakessing roko'na suju'na. De'si naberhasil okkono, aga si, naracuni si paringngeranna gangkanna laingngi napegau lettoi ngerang. Turi batina, luar biasa. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, perlu memekki mega sikkiri ri Puang Allah Ta'ala, perluki mega suju. Uppanna-uppanna de, pahaja salama, ripakalonto-lontoki ri iblis. Gangkanna riasengngi madeceng anu majae, riasengngi maja anu madecengnge. Hallalae ripaharangngi, harangnge ripahallalai. Ampakkoniro keadaanna magi pappakaturu-turunna iblis. Nappani ero iblis memang macca memettoi maturu, macca maturu. Iblis natalai anggotana tergantung dari kadar keimanan manusia atau orang beriman. Jadi pele matanre tu teppe'na tauwe, pele maloppo toi godaanna, Pak, pele agasna maloppo toi iblisna. Jadi natoro tu. Ero iblis macca matoro. Iye narekko ustaz si tauwe, ustazna to tu setangnge. Narekko pemimpingngi tauwe, pemimpinna to setangnge. Narekko tau sogi, tau sogi'na to setangnge. Narekko anak sikola, anak sikolana to setangnge. Narekko paggalung, paggalunna to. Narekko cukka ulu, cukka uluna to setangnge. Aruh matoro. Jadi de'na weddikki makkada, "Oh, iya anu mua, de' tanna, engka tanna. Gurutta mua, de' tanna, engka tanna. Engka maneng tanna." De'na weddikki makkada de'ga tanna. Aja lalo makkada engka de'na capa-capa. Pa engka tu tellu de'na wedding capa. Pertama, sikkuna sopiri'e. Aja lalo mucapa sikkuna sopiri'e. Biasa tu napadua tellu yolo, mancaji tellu persinelang. Aja mucapa. Yang kedua, lekke'na paggandengnge. Biasa tu nattungka bala inappa nareng, makkanre lekke'na. Amani pangujie. Mompoi. Yang ketiga, matanna paddawai. Niga lo mahalangi matanna paddawai, mappamula yolo nasentere mana lo monri. Aja mucapai. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Mappakko memang ro. Jadi de'na wedding kita bangka narekko engka kajajang nullena manengka. Mappakko memang ni ro, Pak. De' memang tona matinro setangnge ro pikkiriki pekkogi carana nawedding tergelincir rupa tauwe. Engka seddie penderita ahli ibadah. Luar biasa batena massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Onro tinulu'na massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, aga banna jama, sempajang bawang, iye bawang namessu pole ri sempajangnge, yarega pakkasiwiangnge, kolo'mi manre, yarega melo buang hajat. Tinrona de'na siaga. Onro tinulu'na beribadah lao ri Puang Allah Ta'ala, iwerengngi akkaramekeng. Karamekeng. Ko engka tau malasa, karawa bawang, silalona paja. Bahkan nulle mallaleng ri ase'na elle'e. Melihat kejadian ini, iblis tidak senang. De'na matenna pappineddinna gangkanna napaddeppungengngi anggotana. Eh, sininna anggotaku, najaki iye. Agaro atanna Puang Allah Ta'ala. Ahli ibadah luar biasa akaramakenna. Narekko de'na pajaro, de'na pajai, mammata mega tau mateppe. Narekko mega tau mateppe, niga na anggotata matu mettama naranaka. Jadi itu biasa nengkalinga narampe de gurutta makkeda ero setangnge. Iyami tu mega ko masigi'e, bangsana ko onrong-onrong remmeng-remmeng de mettona ga setang. Bangsana umpamanya ko engka beng-beng aga de mettona ga setang. Koro iyami mega setang ko masigi'e. Iyana tu nama biasa ko engka tau mengkalinga ceramah. Biasa ni mappahang, cakkado i pale. Wah, tettonni mappawo. Padahal cakkaro siapa tanu inna. Engka to maringkalinga ceramah apa pro, samanna maute, samanna cucu-cucu orina. Oh, memang engka mato iblis, engka tiwi paku, engka tiwi dedda. Enaro ti paku tuli cucu-cucu orina pa paringkalinga paddakwah. Eto siro ti dedda namporengi matanna. Engka to makkada na geggekeng ero anunna ro. Batunna. Jadi benneng kapang ditero iblis, ditero setang maggeggekeng batunna, de' dia tolo matinro. Tetapi ya, apa? Iro kejadian. Sedangkan magi na de'na matennang iblis narekko maringkalingki ceramah, nasaba narekko maringkalingki ceramah, tattambai teppe'e. Narekko tattambai teppe'e, tattambai pakkasiwiangnge. Narekko tattambai pakkasiwiangnge, mega appalanna. Narekko mega appalanna, tama manekki suruga. Narekko tama manekki suruga, mega ibuang mettama neraka. De'na matinro iblis narekko mengkalinga ceramah. Iyanaro napadeppungi ai manrasaki narekko maddakwah tuttu ero ustaz ero. Makkasiwiang tuttu gangkanna wi egagana, eganna to joppa, pa magi narekko engka to malasa atiwi kurang napangajari. Iye lasai pole ko Puang Allah Ta'ala, je koki Puang Allah Ta'ala marello, iya ukarawa-karawami. Gangkanna de'na paja tattamba, tattamba jamaahna. Iga kira-kira mulle mewa iyaro? Makkedani punggawana setangnge. Ero punggawana setangnge ritella Ipritong, ekko ge makkeda Batitong. Aseng onroko, onroko, nanreko Batitong. Iya, biasa Batitong. Oh, disenno bate Ipritong, punggawana setangnge. Makkeda Ipritong, "Iya apa, Puang?" Aja muaseng Ipritong narekko de' mulle pengaruhi. Narekko de' mulle pengaruhi, de' mulle. Jokkani Ipritong, lao ri onronna onnang ero ahli ibadah. Saba' yasengngi macca ki idi rupa tau lebbi pi accana setangnge. Apalagi setangnge, nawereng tu kesempatan Puang Allah Ta'ala sininna weddingngi nattamaki anging, weddingngi nattamaki wae, wedding tu nattamaki setangnge. Itu setangnge keluar masuk dalam diri kita, kapan kita tidak banyak zikir, narekko de'gaga passappota, ai, paja selama naccule-culeki setangnge. Itu nabiasa meka tau kesurupan, aka katama-tamang, magi makurang zikiri. Kebanyakan biasa wanita, nah, nasaba di kesurupan, magai, biasa ko datang bulan tappa menganggur total. Temmassempajanni, temmappuasani, temmangajini, temmassikkiri toni. Padahal narekko datang bulakki, memang deccaki massempajang, deccaki mappuasa, deccaki mangaji, tetapi lorong muki massikkiri. Sebagai passakku aja natamaki setang, gangkanna katama-tama. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Iyanaro onnangnge berusahani Ipritong pikku carana. Oh, naitai makkada, matinulu massempajang, matinulu. Gangkanna ero Ipritong narubai modele'na, narubai wujudna. Napancaji mabbaju ulama, mabbaju ustaz, nappa lokka ko masigi'na ero onnangnge. Oh, panritae. Sipungenna tama kuro masigi'e, namonro massikkiri de' nengka nessu, temmakkada esso, temmakkada wenni de' nengka nessu. Iritani kuro panritae, weh, wasengngi de'pa gakkala kawin. Ekko iya messu moka tu teme, messu moka manre aga, biasa moka jokka ku WC. Iya, na de' nengka nasele onrona siang messu de', oh. Wah, mangaku ka iye. Mangaku ka. Gangkanna maddeppe. Weh, wasengngi de' gaga cauka makkasiwiang. Nappanna sedding kacauka. Aga kira-kira passabarna wedding mappakui biasa muka messu idi de' nengka. Mappebali Iprit. Pega engkana najjari natteri. Pikku carana ulle sale onrokku. Maga memangngi. Puraka pegau dosa. De' tona maloppo dosa upegau, tetapi masiri ladde' ka ko Puang Allah Ta'ala. Masjid dari pamacanya masuk. Macca. Pegauka dosa biccu, tetapi masiri ladde' ka ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nagan katanra siriku ri Puang Allah Ta'ala, de'na ulle manre, de'na ulle matinro samanna, de'na ulle sale masigi'e. Wah, mappakkuro pale. Iye. Wih, wedding kapa mappakkuturo ka iya di. Wedding tokka kapa mappakkuro iya. Nah, wedding sakuloki. Pabbangsana itu mittani de nengka to madosa, pekko carana loki toba ko de nengka to madosa? Ye tontu to toba ko puraki madosa. Na iko de nengka, pekko carana wedding makessing ladde ibadamu? Ah, nagalani Puang Arung. Aga na pale upigau? Magai ko manuki, mappangaddiki. Oh, de'na wedding. Iyaro kalenna sellengnge narekko mappangaddiki, kita berzina. Narekko tau berzina napura mabbene yarega pura mallakkai, rilemme'i gangka ellong nainappa rimpeki batu. Ilemme ukkuro wirinna tattane gero, simpang empat e, siko lalo siko dempo, aja na batu loppo, batu biccu, atau batu loppo pappadamma kaluku e, mati ki lalona, neke batu biccu, barakkuammengi narasakan ero. Di, iya tosi narekko anak dara ne kallolo mappangaddi, digasai wekka 100. Diunrui, ai dena wedding, bahaya itu. Aga na pale? Mai ko manusia ki mabbunuki, lebbi si. Okko ilalenna hukunna sellengnge engka yasengnge qisas. Narekko yunu tai, yunu tokki. Narekko ilegga inge'na tai, ilegga to inge'ta. Narekko ilegga do cilinna tai, ilegga to do cilitta. Narekko ipaddenna isinna, ipaddenna to isitta. Makkoro hukunna sellengnge. Tapi idi, Masya Allah. Ko mappangaddiki, Masya Allah. Malah dirayakan pesta besar-besaran. Nappi dua penni purana botting, mana ni? Mana pakkoro? Idi unggul, isi lo laku. Betul mana lo laku? Jadi, aga na pale upegau? Oh, nulle kapang ina yang ketiga. Cedde mo bawang. Aga? Meminum minuman yang memabukkan. Cedde mo bawang. Pikiriki, oh iyo, iyanaro. Ekko meminum ka iya mo bawang, de tona gau ganggu. Iya bawang madosa ko Puang Allah Ta'ala. Keputusanna iyanaro meminum minuman yang memabukkan. Gangkanna yondangnge ahli ibadah, pagi-pagi tona dia cari tempat, pegi monro engka ribalu ero inu-inungeng mappiwaju. Gangkanna naruntu'ni, engka ri seddie sudut, di sudut lorong. Tamani koro. Heranni pabbalu, "Wih, ana panna engka alena ahli ibadah tama ku warung, warung mappakkongnge." Tappa mellau arengnga, arengnga minumang sikaca. Wah, tappa toni masele pelayang. Wah, pabbiasa ni mappakko ki jadi de tanna. De tanna, engka tanna. Alhasil, narekko to de'na biasa, nappai tekko nainung, maccennei pakkitanna. Maccennei na pakkitanna, manengka naita makessing ero pelayang ero. Ajana, terjadilah suatu tendangan 12 pas. Gol. Sammena-mena. Walhasil, setelah terjadi keadaan seperti ini, tidak lama kemudian engkai aga senna ambo anakna ero nangnge pelayangnge. Siapa yang tidak marah? Siapa yang tidak marah diganggu kehormatan istrinya? Maka dia memukul sang ahli ibadah. Wettunna ripeddiri mewa toi, nasaba pore memang to, pakko to mabo je. Aja na makkada tau tiang listrik lagi natempa. Tembok lagi natempa. Apalagi narekko tau memang na, cinampe lennei ambo anakna ye pelayangnge, narang, innalillah. Mate. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Tidak berapa lama kemudian dia meninggalkan warung. Pole ni turun ini mana ada kejadian, ada kejadian. Wah, alena ahli ibadah, engka onnangnge koe, gangkanna narusak kehormatanna pelayangnge, naunu topa lakkenna, gangkanna massani. Massani jokkani, massai lokka tikkengngi. Ipeddirini, digasani, gangkanna irenreng, irenreng, nainappa ritiwi lokko ri tiang gantungangnge. Ripenre ri tiang gantungangnge. Menre'na ri tiang gantungangnge, de'na nulle kedo-kedo, bonyok toni rupanna, engkani iblis, engkani iblis, magano? Magano kira-kira? Lo mopo. Pakkoturu keadaanna iblis. Pada awalnya manyameng, ternyata musuh manessa-nessa. De'na gaga mulle lippessakko pole ri tiang gantungangnge, de' gaga mulle passalama'ko sangadinna iya. Tapi dengan syarat narekko melo mokko sujud ko iya wallippessakko. Pekkoni carana loka sujud na tassiyo'na. Mupacuku bawang cedde ulummu, yarega mupakeddo matammu, tanra mappakariawa lo ria, massompa lo ria, ubebaskangko. Napacuku'na mo ulunna itendang ero kadera nonroi tettong langsung taggattungi nabinna. Mate ko engkana pakereke, padahal onna akaramakenna luar biasa. Mate, mappakkumi mattoro keadaanna iblis yarega setangnge, de'na paja pengaruhi rupa tauwe. Nappani matu okko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, de'na gaga. Ko esso ri monrinna rekko tama manni penduduk neraka, engka panggunna, panggunna iblis terbuat dari api. Okkoniro menre mappidato. Gangkanna mega tau nauro pajjello'na matu. Aga pidatona cedde'mi bawang, tetapi de' gaga luar biasa sesse kalena rupa tauwe. Aga naseng iblis, "La talumuni walumu anfusakum." Aja' namusesse'ka, pada sesse'ni alemu. "La talumuni walumu anfusakum." Aja' musesse'ka, sesse'ni alemu. Iko beli nassabari nengka iya, iko mitu massabari alemu, Pak, magai. Magai na makkadaka pada sesse'ni alemu, Pak. Kira-kira makkukui aga, kira-kira de'na manessa. Ko itanaiki, Pak, Bu, makkadero pangaddingnge haraka yarega na de'. Disseng maneng makkada haram, apa ini pegau ini ko mato. Narekko itanaiki makkada inungeng mappewaje haranga yarega na de', disseng maneng, magi pale muinungngi. Narekko ditanaiki makkada to massempajang ranaka yarega na de', nisseng maneng, magi pale massempajang, sesse'ni alemu, leppasana maddada iblis matu. Naurung maneng pajjello'na, wi, bennengnge kapang megani gora mabetalangi, parewe, apa si Puang, aga parewe, anri. Iyena parelluki de'na paja. Iyanaro siaga aya ilalenna Akorangnge de'na paja naparingngerangi Puang Allah Ta'ala. "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Aja lalo muacceri jongka-jongkana setangnge. Mammuare mabbarakka lao ri idi maneng. Pada engkaki pakessingi tatta na de'na weddikki malemma napakatulu-tulu iblis sibawa anggota-anggotana. Nato salewangeng ri lino salama ki ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.